вӗренесшӗн мана Московский Налюшӗ. Мана пӗчӗк Петя тесе хӗнесшӗн. Эп хам пӗчӗк пулсан та Еще могущий. Ман мӗн чӗре пысӑк. Ага, ия. Катникам эп командир ялта. Килькасен командирӗ. Ага. Манпа калаҫасшӑн-ха вӗсем. Эпӗ катникам пӗрремӗш класа каятӑп. Пӗрремӗш парта хушшинче ларатӑп. Ия. Пурте хӑраҫ та-ха. Ман анне завферма. Вот пӗрремӗш класа кайнӑ-кайманах пӗрремӗш куннех эпӗ сиксе тӑтӑм та пӗрремӗш урокра Валентина Юрьевна манӑн туалета каяс килет терӗм. Ман ҫине пӑхса илчӗ те куҫӗсене мӑч-мӑч тутарса ман вара Парижа каяс килет терӗ. Кайтӑр. Кайтӑр. Эп чармастӑп. Анне хушнӑ ҫав калама. Как-никак ман анне завферма. Ай, вот эсир пӗлетӗр-и? Пирӗн класра, пирӗн класра Пӗтӗм ачасем учитель класра ҫук чухне доска ҫине намӑс сӑмахсем ҫыраҫҫӗ. Ой, невозможно намӑс сӑмахсем ҫыраҫҫӗ. Эп хам ҫырмастӑп. Эп хыҫалта мӗн ҫырмаллине кӑшкӑрса кӑна тӑратӑп. Вот тата виҫҫӗмӗш урокра Валентина Юрьевна пиртен ыйтать. Вӑт ачасем калӑр-ха не тархасшӑн. Мӗн туха? Московскин. Чӗлхине кӑтартать тата. Ах сана! Ах! Двойной кулак. Вот Валентина Юрьевна ыйтать. Вот ачасем калӑр-ха тархасшӑн. Тӗнчере чи хӑвӑрт япала мӗн вӑл тет. Анаткасри Куля сиксе тӑчӗ те Валентина Юрьевна тӗнчере чи хӑвӑрт япала вӑл свет тет. Света мӗнле ҫутатӑн, йӑлт ҫап-ҫутӑ пулать тет. Ку Московский Надюша сиксе тӑчӗ те ҫук, Валентина Юрьевна, тӗнчере чи хӑвӑрт япала свет мар, тӗнчере чи хӑвӑрт япала вӑл сасӑ тет. Мӗнле кӑшкӑратӑн, пурте илтеҫҫӗ тет. Эп вара ҫухалса каймарӑм. Сиксе тӑтӑм та терӗм анне пек. Валентина Юрьевна тӗнчере чи хӑвӑрт япала вӑл свет та мар, сасӑ та мар. Виҫӗм кун ман барбитиччӗ. Ни свет ҫутса ӗлкӗреймерӗм, ни кӑшкӑрса ӗлкӗреймерӗм терӗм. Манпа калаҫасшӑн-ха тата. Эпӗ как-никак командир, Килькасен командирӗ. Йоу, спасибо!